Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Kei ngā mangainga o Te Arero Whero o Kahukura, huri noa, huri noa, anei rā te mihi ā-taringa ki a koutou katoa. Nau mai, hoki mai, anei ki tēnei hōtaka e waimarie nei mātou te whakapāho atu ki a koutou. Nau mai, hoki mai, anei e whakapāho atu ana i te bustling metropolis, pīki taone, pīki auahi o Te Awamutu. I raro i ngā, i raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa. Nau mai hoki mai, kia ora e hoa mā, tēnā kōrua. Tēnā koutou. Tēnā koe, tēnā tātou. Āe, tēnā tātou. Hoi anō, e huri ana nā mihi, he manuhiri tā tātou e hoa mā, e huri ana ngā mihi ki a koe, kei te hoa, kei te rangatira, a Hēmi, nau mai, nau mai ki a Taringa e mihi atu nei. Ā, tēnā anō oti koutou. He māhaki nō koutou te karanga i te koreke nei hei rangatira, hoi nō te kātua rehe ko tā mai, āe. Pai tēnā kupu, te kātua rehe. Te kātua rehe, Oh, kātua rehe. Oh, pai. E hoa mā, i, i mua i te tahuritanga ki tā tātou kaupapa, tēnā kia whakahokia anō te rākau ki a koe, ā, Hēmi, nā, he aha te ingoa pai ki a koe, ko Hēmi, ko Akeni, to, ko Akeni rānei? Ā, kei a koe te tikanga, engari ko taku ingoa tūturu ko Ākeni, ā, ko taku ingoa kārangaranga me kī, i roto i te ao Māori ko Hēmi. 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 Awa, kei a tātou tērā, kei, ka waiho mā te wairua Māori e kawe. Hoi anō, e hoa, whakamārama mai ki a mātou otirā ki te iwi o, o Ngāi Taringa e whakarongo ana, Ā, ko wai koe, nō whea koe? Ā, tēnā koutou. Ā, ko taku, taku pāpā, ā, nō roto i a Ngāti Hāmoa. Ā, ko tōna anō pāpā, ā, nō roto i a Ngāti Haina. Ā, nō reira ka tō mai taku ingoa whānau, ā, Typton nei. Ui, Ā, taku, koe au e pā, e manawa pā nei ki a au, ki a au anō i te mea, horakau kē taku ingoa Māori, he ingoa Hainamana katoa hoki, taku ingoa ākani nei nā. He ingoa nō taku karanipa Hainamana. Ei, Kia ora. Nō reira, ko te James nei, koe tere te ingoa o taku karanipa Māori, nāna, koia te matua, te matua whāngai, te ata e kai atawhai, taku māmā. Mutu taku māmā nō ngā awaawa o Matawaia, tupu ake ia i roto i a Matawaia, i te taha mai o tōna, me kī te tuakana o tōna māmā ake. Taha i a Nelly Tōia. Engari te Nelly nei, nō te whānau Karāwhe. Ko ngā Karāwhe nei he mangu, ko ngā mangu nei he kopa hoki. Engari te taha ki te pāpā ake o taku māmā, nō ngā Kākā. Heke iho i a Kākā Porowini. Kia ora. Nāna ko Hōri Kākā, tā Hōri Kākā, ko Te Rongomau, Te Rongomau, ko Te Hare Kākā, nā Hare Kākā ka moe a Tiki Karāwhe. Tiki Mātene Karāwhe ka, ka hua mai ko taku māmā, nā, ka, ka pā pito ki taku pāpā kua puta ko te taro nei. Kia ora. He taro puanui. He taro hōia. Hoi anō e, e Tai, e mihi ana ki ō tūpuna, ā, e whakatinanahia ana i roto i a koe, ā, nā ko koe te kaikawe i, i, i a rātou, ā, i ā rātou kōrero, ā, i ō rātou i ō rātou whakapapa. Nō reira e mihi ana koe, e mihi ana ki a koe, ā, mōu hoki i whai wāhi mai ki a Taringa. Nei e mihi atu nei. Tēnā koe. Tēnā koe. Kia tahuri ki te kīwaha i te tuatahi. So I'm gonna throw it back to you e hoa. Ā, e kīwaha rānei tāu hei whiu ki te iwi nei, kōrero mai. Ā, ko tētahi o ngā tino kīwaha o Te Whare Tū Taua Aotearoa. Puta mai i roto i ngā tātā rākau, patua kia mōhio. Patua kia mōhio. Patua kia mōhio, mara, patua kia mōhio. Ko tētahi o ngā tino kīwaha o te, me kī o ngā, ngā toa o Te Whare Taua Aotearoa, patua kia mōhio i te mea he kaha nō mātou te aro ki te taha whawhai, ka mutu me tino kuhu, me tino kuhu te tangata ki te tātā rākau. Mā reira e huraina mai ai te pito mata o te toa. Nā konā, te mea, e, ka hia nei tāma ka kite tātou i a, i ngā rākau nei e kawea ā-tikangahia ana. Ā, engari mō te, i, ko tōna hoahoa katoa, ko tōna hanga katoa, ko tōna rite katoa, i whaka, i, i hakairongia, i āta hakaritea ki te whawhai. Nā konā, he kaha nō mātou te, te, te uru atu ki roto ki ngā āhuatanga whawhai o tēnei mea te, te rākau, te taiaha. Mō te tangata he kaha nōna ki te, te kuhu pēke, te kuhu pēke, ā, ka karanga atu mātou, Patua kia mōhio. Me kaha te aruaru i a ia, me kaha te whaiwhai i a ia kia, kia tino mārama, kia tino mōhio pū ai ia ki te tūturutanga o ēnei mahi. Ana. Ana. Ki te kore e karo, ka mamae, nē rā? Oh, ka mōhio. Ki te kore rānei e peke. Te kore tō hoa e whetau, te kore tō hoa e kori, te kore tō hoa e karo, nā. Kua pā te kī, ka te kore karo. He rawe tēnā kīwaha ki au. He aha te, he aha tā tātou whakamahi i te kīwaha, I don't know, we might have some whakaaro how we could use that kīwaha. Do you get the kīwaha, Erica? Patua kia mōhio. Well. Strike so that he knows. Oh, yeah. Yeah. Or she. Hit them, yeah. Hit them. then they'll know. Yeah, and then they'll know. And then they'll know. Yeah. Ko tētahi atu pea mō te whakatutuki kaupapa, nē? Mēnā patua kia mōhio, oh, me, me kuhu rā anō koe ki roto ki te kaupapa, pātua, whakapau katoa he o kaha kia Kia tino ora. mōhio ai koe ki Yeah. te āhuatanga o te kaupapa nei. Tika. Nice. Yeah, patua kia mōhio. Patua kia mōhio. Patua kia mōhio. Could be an iwi, i te kōrero tātou mō te haere ki te gym. Yep. Yep. Patua kia mōhio. Go and thrash it. Yeah, yeah. Thrash it. Yeah. Koia ra. Pero te wā e ka tūtaki koe i te sira, oh, mea rā atu. Patua ia kia mōhio. Ea, patua ngā hūhā e mana. Ea, patua ngā hūhā. Mena kore rānei ia e tahuri ki e ki a koe, a, patua ia kia mōhio. Ea, tu to patuhanga nā koe, tu no mōhio toha. Kia pai ai tana māo i te parako i te ata. Erica I'm patua lost ia in kia that one. mōhio. Perea ngā taringa kia mōhio. Kia mōhio. Perea ngā taringa. Wahine mā, kareu e whai i tērā tauira? E koro ana mō te aroha. Patua ia ki te aroha kia mōhio ai ia. Oh, tika. Te nui o tō ngākau. Ana. Kaua ko tō rākau. Kei te karawhiu i te rākau te mea nui o. Ai, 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 ai. Ai. So yeah, I think, you know, koutou e whakarongo ana, this uh, particular kīwaha is, you'd hear it used in the context of ngā mahi whakangungu mau rākau, te toro parawai. So in your training, i hea tō whakamāramatanga te puaheiri? Does it say to someone when you're training them and patua kia mōhio? It was like, oh, hit them so they know. So they know what? yeah. Whether to block, whether to parry or yeah. to move, so they know. Ana. Pērā, pērā i te mahi a Rāwhiki ki a Simba. Mm. You know, ka, ka whiu e ia tana tokotoko ki a, yeah. me rā atu, ka tātāngia tana matenga. Ka pērā anō ia, ka karo ia. Aye. Yeah, And they yeah. say Simba, he, Simba, he ducks the second time. Mm. He patua ia kia mōhio ai ia. Yep, yep, yep. You know, I'm reminded of tētahi kōrero mō tētahi tohunga i te whakaako ia i tana mokopuna, i tētahi o nā mokopuna. Ehara i tana mokopuna ake, engari he mokopuna. And he was teaching him to wake up at the slightest sound. Ah. Every morning he'd go in early in the morning, four o'clock in the morning, and walk into the room and pour a glass of water on his mokopuna. Ai. And he just kept doing this. Until he woke up at the Oh, sound of him as soon coming as he in. heard a sound, the boy would wake up. Yeah. It became habitual. Yeah, the only thing was he became a light sleeper. Ai, ai. Yeah. But yeah, ehara i te, uh, ehara i te moe roa. Ai, ai. So, pērā anō patua kia mōhio. Mm, mm. Moe araara. Ai. Moe araara. Koia. Moe araara te mata hī tuna, moe araara te mata hī taua. Mata hī taua. Ana. And while we're on taua, koinei tā tātou kaupapa e te iwi. And tēnei tangata, uh, tā tātou manuhiri, tō tātou rangatira i tēnei rā, he tangata whakaiti. Uh, i taku toronga atu ki a ia, kāre ia i whakapono, uh, he hua ka puta i ēnei kōrero, ka mea ia ki au, ah, tēnā, toro atu ki ētahi atu. Engari ki a au, ā, koinei ki au ko te tohu o te toa, ko te whakaiti tonu. Koinei tētahi o ngā taonga o te, o te ure toa ki ōku nei whakaaro, he whakaiti. Ā, ana, e mahara ai koe, ā, e kore rānei koe e mōhio, ā, e huna ana ngā, ngā kura nei. Āe. Nō reira, bro, kei te nui tā mātou mihi ki a koe, mau whakawātea i a koe, nā, nei, busy ana koe, pukumahi ana koe. Tēnei wāhanga o, o Taringa, ko Tikanga, 101, ana e aro ana ki te mau rākau. Te mau rākau. Te ao o te mau rākau, nā tikanga e mōhio nei koe. Me tō mōhio, tō tātou mōhio, arā noa atu ētahi kōrero ka puta i ngā whare tū taua. Hoi anō, koinei tō tātou nā wā i tēnei wā ki te whakaputa whakaaro ki tēnei kaupapa, ana kia haria i runga i te wairua Māori. Yeah, so e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Me tīmata pea ki tō huarahi, just to start off with, pēhea tō haerenga i tīmata koe, inawhea koe i tīmata ai, ērā āhuatanga katoa i roto i te ao te mau rākau, Māori, traditional Māori martial arts. Kia ora. Oh, he momo Rafiki tō mātou i taua wā. Engari, te koreke nei, kura ana au i te kura tuarua o ngā taitama tāne o Kerehana. Kia ora. And uh, me ana, uh, koia to mātou kai, uh, kaiako kapa haka, uh, tare, uh, haere te wā, ka tahi ka tae mai tō hoa, tae tūpono mai tō hoa ki tō mātou akoranga reo Māori. Ko mātou nahe nō roto i tō mātou karāhe i taua tāmara, ka kuhu mai nei e me, me ana hoa. Ka me mai e, e, hihi ana koutou te mātaki ētahi mahi uh, mau taiaha, mau rākau, mea atu mātou. Oh, he aha tēnā? Kai ka hakawāteangia ngā tēpu i roto i te karāhe rā, ka, ka hakaatungia mai ētahi waewae, ka hakata, hakaatungia mai ētahi whiunga taiaha, e, ngā āhei, wērā momo āhuatanga, hū, whakamīharo katoa mātou, tāhi ko ngā karo taua, nā ko ngā karo taua, ā, ki te, me karo koe i tētahi pito o tō tinana, ā, ka puta taua atu, he urupare taua nei. Ā, i reira katoa mātou ka tino riro te kite atu i wērā momo āhuatanga, ū, a tona rite ki a Bruce Lee hoki. Tērā waku whanaunga. Ka tahi tō hoa ka mea, ka mea mai ki a mātou, ko tōna ingoa ko Manu Korewha. Kia ora. Ā, rawa moe ana mehemea kua tūtaki mai koutou ki te korekeraka, engari, ā, i hanga rongonui tō hoa i, i ōna tau mutunga, ā, mō te hāereere haere te ao ki te hakaora i te, te tinana o te tangata, te wairua o te tangata, ā, mā te taha i a Papa Hohepa Delamere, Kia ora. ā, ki te hakaora i ngā, ngā tāngata huri noa i te ao, ā, mā te romiromi, ā, mā te mirimiri, ā, wērā tūwhai āhua. Ā, hoi anō, i te, i tērā o ngā wā, ko te taura, ā, 1985 te tau. Inanahi tonu rā. Āe. Ā, hui, e, e, i anga whala ana mātou i tērā tāma, ā, ka mutu, ā, nāna, nāna mātou i whakahau, oh, ki te hihi koutou te ako i wēnei mahi, nā, me tūtaki mai koutou i ahau ki taku kāinga, rima karaka pū anō me tae mai. Ki te kore koutou e tāmai, kua hamahamangia koutou e au. Nga koe wera nga tau, nga tau 80, tino hamangia te tangata, he mea Maori. He mea Maori ka patua koe e to kaiako, he mea Maori ka patua koe e to ankara, he mea Maori ka patua koe e wai raini, e ai ki a ia, e he ana to haere. No, na kona, oh, ka pai, moha nau tena reo, mārama nau tena reo. Nō reira, ka tae atu mātou ki tana kāinga, kātahi ka, ka mea, ka mau i a mātou ki te marae o Hoani Waititi. Anō ki a mātou, he, he haere noho ki te mātakitaki. Ka kuhu atu mātou ki te, te wharekai, Te Aroha, i Waititi. Kuhu atu mātou ki reira, oh, kī ana i te tangata, kī ana i te tangata, mau rākau, e tātā rākau ana, patupatu ana rātou i a rātou. Ā, ka mutu horakauke he, he rapanga ngohengohe ki ō rātou pito rākau, nē. Ā, i ērā tāma, he takahanga katoa te rākau. Nā, ko te kahikatoa, ko te manuka, ko te tānekaha, ko te horoeka katoa hoki, ngā momo rākau i hakamahi e rātou i ērā tāma. Ka, ka noho mātou ki te mātaki, ka mea, ka tahuri mai a Manu ki a mātou me te kanga ki a mātou, e aha? E tū e aha? E kore te, te tohunga nei e hakae ki te noho, te noho a te tangata. E tū, tiki rākau, haere te ako. E, ka tohua tētahi tangata ki a mātou, nā, ko tētahi o aua tangata i tohu, tohu ki a mātou, ā, ko Awanuiārangi Black. Oh, ai. Tērā tau ko Jason Black noho te ingoa. Ai, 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 tika. Ko Jason Black noho te ingoa, nā, koia tētahi o ngā tāngata, ā, me kī, ngā tuakana i tahuri mai ki te hakaako mai i a mātou. Pērā rawa tōna āhua te wā i a ia, nā, I think 19 pū anō pea tana kaumātua i tērā tāma. 20 pea tana kaumātua i tērā tāma. Pērā hoki a Manu i ērā wā. Mātou, oh, 13, 14 noa iho pea o mātou nei pakeke. Ka tīmata mātou te ako. And he, he ako ma te muru o te ahi e hoa ma. Oh, patua kia mōhio ai. Ka hāua te upoko. Ki te kore koe e karo, ā, kua mōhio koe. I patua koe, kua mōhio koe me karo. Nō reira te kīwaha nanga, mēnā patua kia mōhio, oh, tino mōhio koe ka patua koe. And, uh, pērā hoki a Pāpā Pita, ko, koia te, te mātou tumu. Ah. I te tātā rākau hoki a koroua i tērā tāima, hou e mara, te, ka tino patua koe. I ērā wā, i tino patua koe kia, i tino mōhio ai koe ki te ngau o te rākau i tō kiri, tana haehae hoki i tō kiri, i ētahi tāma, he taiaha te karawhiu. Kaua ko te rā, te huakau, kaua ko te rākau noa, engari he, he taiaha. E hia nei ngā taiaha i whatiwhati i a mātou i ērā tāma. Nā konā, hoki atu koe ki te kāinga, kua riwha katoa ō ringa, kua riwha katoa tō rae, kua maru hoki tō tinana. Wērā mea katoa. Ka mutu ka uia ake tētahi tāma, koe tēnei te waiaro i ērā tau, i ngā tau 80 i te mea i roto i te tō mātou kapa haka, i te tō mātou kura tuarua rā, tērā tētahi i roto i tō mātou haka he, he, he peruperu te mahi. He peruperu te mahi. Na, ka mutu i tēnā mea te peruperu ne, me tino ikeike mai tō peke, me tino kuhu noa tō ōrekereke ki te, ki tō tou, kia kore ai, ā, i te mea kei, kei mua i a koe tētahi tangata e whiu ana i tana rākau i te teiteinga o, o pona, nē, whiu ana tana rākau ki ō pona, e, nō reira me peke marika koe ki te kore, ā, ka ngaua koe e te rākau. Nō reira i tētahi, tētahi wā i, i tino hāua taku waewae, e tētahi o ngā tuakana. Kātahi, ka rua, ka toru tāma pea, e patua mai taku waewae e te koreke nei. Ka hoki atu au ki te kāinga, kua tino puhipuhi mai te, tētahi wāhanga taku waewae, ka whakaatu atu ki taku pāpā. Ka tae ko ohorere taku pāpā, me tōna mita hāmō hoki i a ia e koropāke ana ki a au. I whakatū hoki tō waewae, mea tau, Oh, i, i patu ahau i tētahi o ngā tuakana. He aha hoki te take i patua tō waewae? Oh, nā te mea i roto i te haka me peke teitei koe, ka rau i peke teitei rawa. Tahi tō hoa ka whakaaro, tahi ka huri mai ki te kohete i ahau, nō reira me peke teitei koe! Ka patua anō koe? Oh, patua! Ka rau i patua i muri ai, ka rau i patua i muri atu i tērā rā. Re, pērā hoki te āhuatanga i, i Waititi, te marae i Waititi, ko mātou tērā e, ā, tino, ko te rā, ka tino mārama ki te, te tikanga te kupu kairākau. Kairākau, ā, Ana, ana. kia ora, kia ora. Mm. Koinā tētahi o nā kupu ki te toa, nē? He kairākau. Kairākau, ā. Yeah. He Warrior. kupu mō te toa, Yeah. te kairākau, He āe. kairākau, he ure toa kairākau. And kua pakoko tawhito koe ināianei? Kua tawhito noa. Ah, nā, pakoko tawhito. Taku mōhio koe nā nō tētahi o nā kupu, pakoko tawhito. So. Ah. Ah, pakoko tawhito. Yeah, accomplished warrior. Accomplished warrior, ah, seasoned, eh? Yeah, yeah. Yeah, matakaikutu tētahi. Yeah, matakaikutu. Matakaikutu, pakoko tawhito. He momo rank ēnei ko, ēnei kupu, ēnei ingoa? He kiko puku. He kiko puku. I roto to matou whare na, na to matou tumu i hakarite i tetahi, me ki he momo, he kaupapa whawhai mo matou. Na i whakareangahia ma aua kupu toa. Kia ora. Ko te tino kia matou ko te tama a Tu. Tama a Tu. Heke iho ko te rakaukawa. Kātahi ko te rākau kawanui, kātahi ko te mata kai, ko te pakoko tawhito, kātahi ko te mata kaikutu, kātahi ko te kikopuku. Kikopuku. Koe wera ngā reanga me kī ngā taumata whawhai e ai ki a mātou. Ehara i te taumata ā-reo nei i te mea ko ia kupu he kupu motuhake mō te toa. Āe, āe, tika tāu. Āe. Horekau pena he tangata mārama ki te kupu o te toa, hokau kē he whakatauritenga, nē. Nā kai he tauritenga. Hono, koia, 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 ko koe anō koe. Me te whakaute hoki ki te, ki te mana o te toa. Engari, i roto i tērā o ngā, tērā o ngā kaupapa, he kaupapa hei whai mā mātou. E rua noa iho, o roto i ngā tau 30 nei, e rua noa iho ngā tōnamana kua tū i a mātou. And i te mea i roto i to mātou whare e waru ngā pou, Āe. nō reira tēnei tonomana he, he tonomana mō ngā pou whitu me ngā pou waru. Kia ora. Hei whāngai i te mauri toa me kī, hei whātoro i ngā pukenga. I te mea, horekau kē o tātou pakanga i ēnei rā kia hei whakaea i ngā pukenga, i ngā whakangungutanga ka hia nei haora, ka hia nei rā, ka hia nei tau ka whakarite mai, ka whakangungu mai te toa mō te pakanga te take. Nō reira, ki roto i ēnei rā, e, ko te, ko te pakanga nui kei te hinengaro o te tangata. Tika, tae, tika. Hāunga ki te tinana. Nō reira me Pai tēnā i kōrero. whakaritea taua kaupapa hei horopaki kawe i aua tū, tū pukenga. E. Rawe. I whakamahia rānei e koutou te tore kai huruhuru me te ika āwhiro? Ā, te ika āwhiro, āe, ā, engari kaua ko ko te, te tore kai huruhuru. Āe, āe. Otiia, me te mate ta kāinga, mātou Ngāti Hine, he iwi, He iwi kaha te haka toi. Ka rongo i ērā kupu te tore me te huruhuru i te wāhi kotahi, oh, ko, he kōrero kei te haka. Ka huri, ka huri te kōrero, e, e. Āe, nā, ka, kāore ka mea atu, rawa mātou i hakamahi tēnā kupu te, te tore kai huruhuru i haka. Engari mō te ika-a-whiro, āe, mārama mātou, he kupu anō mō te toa. Koe tērā te pai o te, te tū hoki i roto i te kapa haka o Manutaki, Ko to mātou tumu, to mātou kaiako kapa haka hoki, ka mutu, ka hia nei ngā, ngā whakaeke, ngā haka ka whakamahia e koroua te, ā, me kī ngā kupu, te reo o te toa, te reo o te hunga mau rākau, te reo o te whare tū taua. Kia ora. Mō roto i ērā tū whai āhua. Ā, he reo anō tērā, nē hā? Ā, he reo anō. He, he, he ōrite, he ōrite ki ngā tū, ā, whare, me kī, ā, mehemea he whare pora, ā, he reo anō tōna, mehemea he whare tūtau, he reo anō tōna, whare aitū, he reo anō tōna, whare maire, he reo anō tōna, me, me ōna tikanga hoki, ōna ake kawa. And, ā, koe tere te, ā, me kī, te whakaute, ā, ki, ki ngā whare tūtau o te motu, tō tātou waimaria, ā, tō tātou waimaria, ā, i ngā tohunga, ā, nā rātou tonu, ahakoa i te tau 1907, i pēhia kinotia, i tāmia rawatia, ā, te mana o tātou tohunga, ā, nā wai hoki ka noho kuhu rātou ki te whakaako i ā rātou mātauranga, te tuku tonu i ā rātou mātauranga, nō reira, tō tātou waimaria i ngā momo pērā i a Te Irirangi, pērā i a Mita, ā, pērā i a Ruka, Pērā i a Papa Pita nei, ā, pērā i a Peta Awatere, i te mea nā Pete Awatere tō mātou tumu i whakaako. Oh, kia ora. Ā, nā Pete Awatere, te wā i a ia i Mautini. Te wā i a ia i Mautini, ka haereere haere a Pita ki te, te noho tahi ki te koroua, ā, ā, ka mea, ka mea te koroua ki a ia, E, ko wēnei mātauranga e tuku atu ana ki a koe, nō Kahungunu. Āe. Nō roto i te hononga o Tākitimu nei, ā, ki a Ngāti Porou, ā, horapa atu, ki, ki, ā, horapa whakarunga atu ki Te Waipounamu hoki. Nō reira, i, āe, ko Peta Wetere tētahi o, o ōna kaiako. Ā, tērā ia, ā, ko ērā atu o ngā, ngā koroua o tōna wā, ā, tētahi nō Taranaki, tētahi nō Te Arawa, ā, tētahi, ā, he mea ako, ā, ā, nāna i, i ā rātou nei kōrero, i ā rātou nei mahi, he hopu. Ā, nāwai hoki ka whakaritea, ka whakatakotongia ia tō mātou, me kī, tō mātou marautanga. Kia ora. Ā, nā, nā konā, ka tū mai, ā, ko Poutahi, he atua mō ia pou, he, he taitara mō ia pou, he kaupapa mō ia pou, he kawa mō ia pou, nō reira ka, ka tīmata ākonga mai, ka riro i a ia tana, tana pou tahi, ā, kua uwhi ia ki te mana o Papātuanuku, i te mea koia, ko, ko ngā mahi pou tahi te tūāpapa mai o tō mātou whare. Kia ora. Ā, ka mutu, ko te hā o te wahine hoki, ā, wērā momo āhuatanga me, me ako e, e mātou, te mea e kore, ahakoa te aha, e, e kore te aha e ora i te kore i ā tātou wāhine. Kia ora. E, e kore te aha e ora i te kore i ā tātou wāhine. Rae, ā, yeah, i tīmata pērā mātou i te, te ako, ā, i te, te marae o Hoane Waititi, nā konā, ā, taku, Mō tōku, me kī, tōku tupuranga ki roto ki te ao whare tū taua, ki roto ki te ao o te whare tapere ā-kapa haka nei, ka nui taku nama ki tērā o ngā marae. Taku tupu hoki i roto i te whare o Te Ātaarangi, ahau e taea te kōrero Māori atu ki a koutou i te rā nei. Nā te kuia rā a Whaea Wilson mātou i ako. Tērā ia tētahi kaiako i te wā i a ia i Kirikiriroa, i raro i a Whaea Kāterina Matārama, i a rātou i Kirikiriroa e haka haere ana te kaupapa o Te Ātaarangi. Nō reira, te kore kē e kōrero atu nei ki a koutou ia, he tangata ka ako tuarua i te reo. Cool. Ahakoa te wā i a au e, i, e tamariki ana, ngā tāma e haereere mai ai i ngā whanaunga taku māmā, kotahi noho te reo, kōrero nei rātou ko te reo Māori. Te, ngā tāma e hoki atu ai mātou ki te awaawa o Matawaiaho, kotahi noho te reo, ko te reo Māori. Ko mātou te hunga tāone, nahe anō te iwi ka kōrero Pākehā. Āe. Nā, tō rātou, tō, te puku o rātou nei rae, ka, ka kore koe mārama te, te ahunga o rātou nei kōrero i a rātou kōrero Māori ana ki a koe. Anō nei tō, tō, taku kaha kūare, i te, i te tika, nui te kūare. Engari, he pērā rawa te kaha rumaki i ērā tau i ū tētahi āhuatanga ki roto i a Mako taku teina. Nāwai hoki, ka tīmata te ako i a Te Ātaarangi, ko, ko ngā mātāpono e toru ātaahua nui ki a au o Te Ātaarangi, ko te mātāpono tuatahi, whakarongo. Kia ora. I a tātou e noho nei tēnei o ngā, tēnei o ngā kaupapa o taringa nei, ā, kua tino ngaro te, me kī, te pukenga ki te whakarongo. I a koe e hakarongo ana ki, ki te, ehara ko te hopu, ko te hopu kupu noa iho nei, engari ko te whakarongo ki te wairua o te tangata i a ia e koro ana. Te hakarongo ki tona ngākau, te hakarongo ki, me kī ki te wairua o te hui, i a ia e kōrero ana, mehemea he hui, pēnā ko kōrua anō he, kōrero takirua anō ana, ā, he nui noa atu ngā āhuatanga e hakarongo atu nei koe i kō atu i tōna reo, i kō atu i ngā kupu e makere mai nei tōna māngai. Pērā rawa hoki, ā, kātahi ko te titiro, ko tō titiro ki te tangata, te titiro ki te huarere, te titiro ki te āhuatanga o, o te taiao e noho nei koe, e tū nei koe, e haere nei koe, e mahi nei koe, e mahi tahi nei koe me ngā, ngā whanaunga, me ngā tāngata ahakoa ko wai, me te reo e haere ana i taua wā hoki. Nō reira, nā konā ka, ki a au nei, mā konā ka tino ako koe me he pēhea tō rāwekeweke i te reo, i te mea nā tō mārama ki te tū, te haere, te hīkoi, te, te mahi i roto i ngā momo horapaki. ā, huri noa i a koe, tae atu, kātahi, kātahi rawa, ā, muri noa mai, kātahi ko tō kōrero. Tū, tika. Ā, kātahi ko tō kōrero. Koe tērā waku akoranga nui rawa i a Te Ātaarangi, ā, i raro i a Whaea Wilson. Yeah, that's beautiful. Ātaahua te kuia nā, ahakoa te niho tetē o tēnā taniwha, he kuia atamai, atawhai, ā, he ātaakura hoki, ā, i roto i taku tupuranga i roto i te reo. Hoi nō, nā, nā Te Ātaarangi ka, ka whai kupu. E, nā wai hoki ka, ka hakapiri aua kupu, ā, ki tāku i tupu mai ai i, i te awa o Matawaia, ā, ka, ka tīmata au te, te kōrero, ā, ka kōrero, ka kōrero, ka kōrero, nā wai hoki ka, ka taka mai tētahi momo kīanga kāore au i ako i te wā i a au i a Te Ātaarangi, tahi au ka hakaaro, he! E nō hea hoki tēnei kīanga? Nō hea hoki tēnei kupu hoki? Nō hea hoki tēnei momo hakatakoto? I te mea, kāore i ahau te wā i a au i Te Ātaarangi. Āna. Ka mutu, ko te, ko taku ariā me kī, taku hakapae, nō te wā i a Mā ko taku teina e, e haere ana, i te mea tata nei anō ia wīkēne, ia hararei, ia wā e wātea ai te, te, tō māo māmā i tēnei me te mahi, kua oma pērā mātou ki Matawaia. Koe wera ngā tāima, ki te mate tētahi o te awaawa, kua hoki te awaawa katoa. Kaua ko te whānau o taua tangata. Kaua ko te whānau nahe o taua tangata i hoki te katoa ki te āwhina, ki te tautoko i taua hui. And, um, Koi wera nga wa, me, me taea e ahau te hoki muri ki taua wa ra, oh, kua tino rereke rawa atu taku tirotiro, kua rereke rawa atu taku whakarongo ki nga ahuatanga o taua wa raka, i te mea mokemoke pai ana ki aua wa. Ae, tika. Hoki atu ki te mau rakau. Well, he, he mau rākau te Ataarangi, he rākau anō i reira nei rā. Tēnā, tēnā. He kōrero mau rākau. He whakangungu anō tērā. Āe. He tino rākau wērā rākau, he nui, he nui ngā akoranga, me kī, ki te ao Māori mā aua rākau. Koia te, koia taku nama nui kia, kia Te Heikōkō. Ā, me ōna pou o tōna wā, te wā i tū mai ai te kaupapa o Te Ātaarangi, tae rawa hoki ki tō mātou ake pou o Hoani Waititi, ā, mō Te Ātaarangi, arā, a Whaea Rea. Nō roto i a Ngāti Kahu, nē, nō roto i a Ngāti Kahu i te, i Te Tai Tokerau, engari e hia nei tau a kuia i roto i a Kirikiriroa. Kia ora. Kia ora. Nui taku nama ki te marae ra o Hone Waititi. E hoa, i te kōrero koe mō Peta Awatere. He tika rā, e kōrongo rā au i tētahi kōrero i mahi hara ētahi kia, kia uru ai rātou ki te whare herehere, e whai wāhi ai rātou ki a ia. Tika. I rongo kōrero, āe, i pērā rawa. Mā rānau i te kōrero ai ki tētahi waku hoa i ahau i te kura takiura o ngā kura kaupapa Māori. Te wā i a Tuki Nepema e ora tonu ana. Ko tētahi waku hoa karāhe, ko Tīmoti Herewini. Te wā i a au i te wānanga takiura raka, he kaha nō koroua te hakatumutumu i ahau. Hakatumutumu i ahau i te mea he mōhio nōna he tangata whai au i te whare tū taua, whai au i ngā mahi a Pita Sharples. Te mea he mōhio nō tēnei o ngā whanaunga ōku, ahakoa he mita Tūhoe, ko te taha ki tana māmā nō Te Wai-o-Hua, Te Wai-o-Hau, Te Wai-o-Hau, engari taha ko tana pāpā Te Herewini naka nō roto i a mātou Matawai o Pipiwai, Waha Herewini. Hoi nō, te koreke nei e tahi mātou, e tahi tāmoko mātou i te here inu piana, na, ka tahi tō hoa ka hakatumatuma kaha i ahau, mea te, he aha? He koropena tonu ko Tāua tēnā ko te whawhai aini. Tāna mea, ea, tahi tō hoka kanga ki ahau. E moe ana ki tō momo e tāna. Mea te, he aha taku momo? Tā koutou momo, he ako, he tango, he kore whakahoki. O pēnei. Tāna, mea tēnā koroua Peta Wetere. Mea te, āe. Oh, i, i, i te mauherehe ahau ki Mautini. Ko te koroua na, taku hoa noho, noho tahi. Mea te, oh, pono! Mea te, whā, miharo, pēhea ra tēnā noho? Wā, koe e noho tumutumu ana ki a koe i te mea, i ia wā ka rongo ia koutou kōrero, ka kōrero koutou mō to koutou koroua rā, Pita Sharples rā, engari kāhore koutou e paku mihi kia Pita Wetere! Mea te, oh, Tika tau, Parata, tika tau. Na, mai taua wā rā, i tana kaha hakatumatuma, te mea he mauhere kē ia i taua wā. Ehara i te mea i, i hā, i, i haere e te mahi ētahi mahi kia, kia hāmenehia e te ture, kia taea te whai wāhi i te koroua rā. I roto kē ia i taua whare rā. Engari koia tērā tāna i kōrero ia mō, mō, mō tāna whakahaere ngā wānanga i roto i te whare herehere. Oh, wow. And pērā rawa hoki, koia, hāngai katoa, hāngai katoa ana ki te koro o to mātou tumu i tāna mea ana, you know, i tana haereere ki, ki Mautini, ki te noho ki te taha o te koroua rā, ki te ako i ēnei mahi. Koia he nui te maioha me kī ki te whānau a Tūwhakairiora, Whānau Hinetāpora, whānau a Hinerupe, wērā, wērā iwi o Te Kawakawa Mai Tawhiti mō te whakaputa i tērā momo, tērā momo. Mei kore, kua kore tō mātou whare tū taua, Kia ora. tō mātou ake whare, kua kore tō mātou whare. Kua kore a Papa Pita e taea te whakatū i tō mātou whare. Nā konā ka noho nama. E kore au e wareware tērā, tērā kanga o taku hoa, a Tīmoti Herewini. Nāna, nāna, nāna ahau i whakatika. Me kia kauaka e wareware ki ngā mātāpuna o te mōhio i whai wāhi mai ai tō mātou tumu, otirā nō mātou, arā, ko Peta Wetere tērā. Kia ora. He, he pai ēnei kōrero ki au. Um, you know, you hear about these stories o ētahi e pīrangi ana kia haere ki, ki raro i te whakahaere a tētahi tohunga. Mm. Mau rākau, aha kē rānei, he tohunga. Ana, pēnei tēnei kōrero mō Peta Awatere, koina tāku i rongo ai. Ai. I hara ētahi, ana, ko ētahi i kōrero rā ahau mō ētahi um, atu, pērā i a Irirangi, i haere tētahi ki te tono i ana, Oh, kia noho ia hei tohunga mōna, e nā, ko te whakahoki a Irirangi, Oh, ka pai, oh, e tū koe i kona. E tū koe i kona, stand over there. Ana, ka haere a Irirangi ki te mahi i tana mahi, ka hoki ki te kāinga, ka hoki mai kua ngaro tērā tangata, nē. And then a few days later, same fella says, Oh, i hea koe? Ka mea, oh, I came back the next day and you were gone. So, kare koe noho hei tauira māku. Āe, āe. You know, koinā ngā whakamātautau. Whakamātautau tuatahi. Yeah, stand over there. Pēhea tō, pēhea te kaha o tō hiahia. Yeah, pēhea te kaha o tō hiahia ki te ako. Ki te ako, ka tū koe, kia kī rānō i te tohunga ā, kua mutu tō tū ki reira. Well, koe tere te, koe tere te tino huarahi o to mātou whare. Patua kia mōhio. Whakatūngia kia mōhio. Patua kia mōhio ka kitea to kaha i hihia. Āe. Oh, e whakamātautau pai tērā. Āe. And uh, mōhio koe bro, you know, kua uru taku wahine ki roto i tō tātou whare. And um, oh, tino, ai, tino māia rā ia ki te, kua, kua roa ia e ngaro ana, i hoki, katahi anō ia ka hoki, hoki i ēnei wiki ka mahue nei. Engari i a ia e tino kaha ana, i tērā wā e karawhiua ana tō mātou kapa a Mōtai. And um, you know, i te piupiu noa iho nā tāne, nā, nā, nā tāne rangatahi nei ā rātou rākau ki nā mahi fancy rā. Ana ka mea atu, ana, and they were having a bit of a play spar with each other. Na mea atu, oh, haere te whawhai ki a auntie, oh no. Yeah. Nah, she's too hard out. He tū, he mea tūturu, he mea tūturu. Well, and you know, e tika, e hoki ana aku whakaaro ki tāu i kī ai. Tahi anō koe ka kī, you know, he aha te hua, Ai. e te ako i ērā e whia haora ka whakapaua, Ā, engari, ko te huarahi hoki o te toa, ana, e pai tēnā kōrero āu, ā, ko nā whawhai anō i roto i a koe. Āe, tika. Nā, e pērā tātou katoa. Ko ētahi pēnei anō i te ako i te reo. You know, a lot of those taupā, Yeah. ngā taeroa, kupe, kei roto kē i a koe. You know, we can talk about time constraints and aha rā, Yep. engari te nuinga o ērā mea rā e whawhai nei koe kei roto kē i a koe. Āe, tika. Te whakamā, te aha, te aha, te Yeah, aha, te yeah. aha. Ai, he nui ngā, he nui ngā ako i roto i te, te huarahi o te toa. Koirā hoki ōku whakaaro, nā te mea kua, kua whakamoea taua taha o tātou ko te pakanga ā-rākau nei ki te tangata. E, ko taku pātai, he aha te hua o te whare tū taua o Moahoa nei? E pātai māu pe e kara e Akeni. E, i mua i tana whakautu, I've thought though, you know, ētahi o ngā like cross claims i roto i te taraipiunara, Āe. or you know, when ko tētahi iwi kei te nawe pono, you know, i ngā wā o mua, ka tohu koe i tō toa, Yeah. ka tohu tērā taha i tana Āe, toa, āe. Yeah. and they go at it, and ko te tangata i toa, ko, koia te iwi i toa. Āe, āe. You know, ētahi wā e pai ake pea tērā i tēnā o te haere i roto i te kōti. Āe, āe, Yeah, āe. yeah, yeah. Āe, āe, ka horo ake te, te whakatau. Yeah, yeah. Ināianei ko ngā roia me ō rātou, me Yeah. ngā rā, Yeah, true. ā rātou rākau ture. Iti ake te utu moni hoki. Āe, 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 āe. Engari nui te mo, nui te utu mana. Āe. Āe, o e, you know, e mahara ana au ki, oh, he ture Pākehā tēnei, but uh, uh, don't quote me on this, it was only, it was only just recently that the law in England was changed that you could duel with somebody to settle a dispute. Āe. Yeah. So duel with guns Yeah. Guns. or swords. Yeah. And it was to the death, eh? Yeah. Yeah. I Or to the challenge you death or to a to some- duel. Yeah. You know, e pērā, e pērā Yeah. o tātou tūpuna. Hoi anō, hoki ki tō pātai Yeah. e, e hoa. Gather up close, everybody. Ahakoa ko, ko hanga kōrerotia kētia e koe te, te hua o te whare tū taua, tēnā kōrero mai anō mō te, uh, ngā hua ka puta i te whare tū taua mō, o Moahoa nei. Ā, ki au nei, ā, e mea rā ia te kōrero, nē, ā, ko tā te whare maire he makutu, ko tā te whare kura he wānanga, ko tā te whare, whare āhuru he, he whakaora, ko tā te whare tū taua he tiaki. Kia ora. Ko ngā akoranga katoa ahakoa Pēhea nei, ahakoa ngā tātā rākau, ahakoa ngā waewae, ngā toro waewae, ngā, ngā para whakawai, wērā momo āhuatanga katoa, ahakoa tērā, he whakarite katoa i te tangata ki te tiaki i tōna whānau, te tiaki i tōna iwi, i tōna hapū. Kia ora. Koia pū te, tōna, tōna katoa. E ai ki te, te kīwaha Pākehā, your life is forfeit. Kia ora. Ko ō whakangungu katoa, koe tere te rerekētanga pea o te, o, o, o te reanga, o te whakatūpato pea mō, mō Ngāi Tātou e whakaako ana i ēnei mahi, ā, mō ēnei whakatupuranga e haere ake nei. Mm. Kei tupu mai te whakahīhī. Nē? Tika. Kia ora. Ā, kei tupu mai me kī te āhuatanga o te, te whakapehapeha. Nāna. Ehara tēnā āhuatanga i te āhuatanga tika kia taea e koe te tautiaki i tō whānau. Ahakoa ka tautiakina e koe tō whānau, ehara i te mea hei whāngai noho i tō mana, koia tērā tō mahi, irakati. Koia pū tō mahi. Whānau mai ana koe, tohua koe kia tū, koia pū tō mahi. Ahakoa te, te ao hou nei, koia tātou e, e whai ope taua. Tūmatauenga, ope taua, taua moana, ope taua rererangi, kia taea ai te tiaki te motu. Kia ora. Koia hoki tāku. Aroha mai tēnei āhuatanga, engari ka, ka rau e tino, ka rau e tino rata ana ki te momo tāne o ēnei rā. Ah, okay. E, e, mā, e mārama ana au e kara, āe. Ka rau e tino rata ana ki te momo, te momo tāne me ō rātou whakapono, ō rātou waiaro o roto i wēnei rā i te mea te nuinga, te, te tokomaha, hāunga pea te nuinga, engari te tokomaha o te, te hunga nei, He kaha te hakaaro ki a ia nahe. Ahakoa ka, ka hapū te wahine i a ia, ano nei, ki te hapū tētahi wahine i a ia, he tere nō te koroua rā te oma. E taea tonu e koe te tiaki te o tō uri. E tonu te tiaki tō uri. E, koia pū tō haepapa nui. Me puta i a koe tētahi uri, āe, engari me noho tonu ki te whakatupu i a ia. Ehara i te mea me noho piri tonu koe ki taua wahine, i pai ki a koe, i rekareka ki a koe mō taua pō noho nei. Engari me noho tonu mō tō uri te take, me arahi i a ia, me arataki i a ia, me, me poipoi i a ia. Wēra momo āhuatanga katoa. Tae atu hoki, mehemea ko koe te toa o roto i tō whānau e ako ana i ēnei āhuatanga, ko koe nahe, koia pū tō mahi. He tautiaki tō whānau. Ehara i te mea me whai pakanga i te tangata, me whai pakanga te tangata kia taea e te tiaki tō whānau. He nui ngā huarahi hei tiaki i rātou. Nā, pēnei te mahi kai. Ki a au nei, ko te tangata mahi kai, he tino toa ki a au. Ka puta ana ia ki te moana, he mōhio nōna ko riro ia i a Tangaroa, he māmā noa iho tā Tangaroa huhuti i a koe, kawhake i a koe, māmā noa iho, pērā rawa te iti o tō tātou mana ki ngā atua. Ka puta ana te tangata ki te whakangau poaka, he māmā noa iho tā Tūpare maunga te horo, te tuku i tētahi horo whenua ki runga i a koe, ā, kua raru koe. Āe, tika. Na, kua riro koe. He māmā noa iho ka, ka mania koe, ka, kua heke koe i te pari, na, kua taka. He māmā noa iho, he māmā noa iho tā me kī ko ngā, ētahi tāma ka hinga ētahi rākau, ā, ka mau i tētahi atu rākau. Koinā anō tāu he tuki i taua rākau, nā kua hinga te katoa o taua rākau ki runga i a koe. Wera, wera momo mōreareatanga o te haere ki te whakangau poaka, te haere te puhipuhitia. Wera tērā momo hunga mahi kai, tae rawa hoki ki te hunga whakamāoi i te kai, whakarite i te kai, horoi i te kai, Ki a au nei, he toa katoa wērā. Ā, mehemea he tangata mārama ki te ia o te whare tū taua, he mārama nōna ki te whāngai i tōna iwi. Whāngai te puku, ā, te mahi i ngā mahi, te rau, he ringa raupā, he mārama kia ringa raupā ai, he mārama nōna. Ko te ringa raupā i roto i ēnei rā, nā, pēnā i a koutou naka, He iwi ringa raupā tonu koutou. Ehara i te mea me raupā marika te ringa, engari me puku te rae, me heke te rae ki te mahi te mahi. Pēnei, wā tātou momo mahi ā-ringa nei, he patopato. Āe, He patopato. He arahi, he arahi kiore i runga i te, āe, i runga i te rorohiko. Āe. E kara i a, i te kōrero koe mō ētahi atua. Tēnā kōrero mai mō Te hononga o Tūmatauenga ki, ki tēnei mahi. Mm, good question. Tēnei mahi o te mau rākau. Well, e, e ai ki te kōrero, uh, ko, me kī mō te ōrokohanga mai o tō tātou nutrition nei, mm. e, tā tātou tīmata ki te kai, mm. i tīmata i a Tūmatauenga. Kia ora. I te wā i Ā, tahuri atu ia ki te whawhai ki a Tāwhirimātea, ka, ka huri rawa ake, e, ko, ko oma wana hoa. Ko ia e tū taikākā ana, ā, ka pai. Ka oti ana tana whawhai ki a Tāwhirimātea, ka tahuri atu ia ki te kai ngā tamariki o, o wana teina, ngā hua a Rongo, ngā hua Haumie, ngā hua Tāne, ngā hua Tangaroa. Ā, ka tahuri ki te kai i a rātou. Nō reira, i, i koe tere te orokohanga mai o tā te tangata kai i tēnei me te kai. Kia ora. O ngā tamariki o, o ngā atua nei. Koe tere tētahi hononga nui. Ā, tae rawa ki ana, engari ahakoa tērā, tērā tētahi o ngā kōrero mō te whanaungatanga i waenga i a Tāne rāua ko Tūmatauenga, ā, mate a Tū te oma, no! Nāwai hoki ka mea e, ka oma a Tūmatauenga, engari e ai ki te koro nei, i te oma a Tūmatauenga. Mate a koroua te rapu i tētahi wāhi hei huna, hei piringa mōna. Nā, nā, ka karanga a Tāne ki a ia, E, kake mai te rākau nei, nā, he mamaku. Nā, ka huna a koroua i roto i te mamaku nei. Nā, ā, ka pahure atu, ka pahure atu a Tāwhiri, nā. Kātahi ka tahuri atu a Tū ki te tuku i tētahi koha ki a Tāne. Nā, ka waiho atu ki roto ki te mamaku ko ngā momo hua katoa e mōhiotia ana e tātou. Ko ngā vitamins katoa e mōhio katoatia ana e tātou. Kei roto i te mamaku. Nō reira ki te whawhakina e koe taua, tētahi o ngā mangara, Ka tirohia e koe, ka kite e koe te, te wāhanga mā, ā, ka kite koe tētahi tauira, anō nei e, e rua ngā wāwae, anō nei ko, ko tētahi hūhā i waenganui. Nā, koe tērā te tohu, ā, he, he rawe, ā, taua rongoa, he, he rawe taua kai, taua kikora, hei rongoa mō te uwha o te tanga, o te wahine. Hei whakaora i te whare tangata. Ā, ka mutu, ā, ki te kainga e koe taua kiko, taua kiko māra, he parapara hoki ei, he parapara hoki te, te mamakura. Ā, pēnei te, te āporo, te momo o te kiko, engari he para o runga. So ka pīrahia e koe te, te kiri o waho, nā, ka tapatapahia te wāhanga e hihia nei koe, te kiko māra, ā, ka kainga e koe. Nā, koe tere te, tētahi tino kai o ngā, o ngā rangataua ka takahi puni nei rātou. Āe. Ā, huri haere, takahi haere rātou te whenua, nā te rukunga o te whenua, nā ko te mamaku tētahi o rātou tino kai, kia whai ngao tonu ai rātou. Kia ora. Nō reira koina te koha a Tūmataunga ki a Tāne. Ā, he, he koha nā Tūmatauenga ki te mamaku, ki a Tāne, ā, i waihotia atu ki roto i te mamaku. Ka mutu, ā, koe tērā te tino, tētahi o ngā tino kai o ngā, o ngā rangataua, o ngā ope taua, ka takahi puni nei rātou. Ā, rawe. Nō reira, i ahu mai te taiaha i hea? Me tuku hoki he wā ki a. Rite pū ki te pūrākau o Te Arawa nā, mai i a Rurutangiākau. Āe. Mai i a Akerautangi, ā, nāna ko Rurutangiākau. Nā, ko te mea kē hoki, tēnei tamaiti āna, e hia nei ōna karu, e taea te, e hia nei ōna mata, e taea te kite o mua, o muri, ngā tahataha. Ā, nā whai anō i matawhā ai a Te Taiaha, te uri. Nā, nā konā, āe, āe, koia rā. And, nā, te, te mea kē hei, nāna i tiki atu, nā, koia tērā tana rākau, te rākau i tikina atu ai, ā, ki te pare atu i a Tāwhirimātea. Ā, kia ora. Engari he maha ngā, ngā kōrero, ano nei ko, ko ngā rākau matarua katoa i ahu mai i a Tūmatauenga, kāore. He nui ngā pūrākau mō te ahunga mai o tērā rākau, o tērā rākau mai tērā atua, mai tērā atua. Ā, pēnei te koikoi nō Tāne, ā, pēnei te, te pou whenua, te, te tewhetewha, ā, nā Tangaroa, te, te, ki te āta tirohia te tewhetewha, ki te whakatakotongia e rua ngā tewhetewha ki, ā, takoto tahi ai e ngā tewhetewha e rua, ko ngā upoko hou kei ngā tahataha ka kitea te hiku o te tohoraha. Tēka. Kia ora. Ka kite te hiku o te tohoraha. Ā, wera momo āhuatanga. Ā, nō reira he, he, he koro pai pea, ā, e Paraone, ā, tāre te wā ki te whai wāhi koe, ā, ki te tangata nei ki a, a Jason Te Waitere Pāhi. He whanaunga nōu nō Ngāti Rereahu. Āe, āe, moe au ki a ia, āe. Ā, ki a rāua ko Tim, Timoti, nē, tana teina. Ā, mō te taha ki ngā kōrero atua me ngā rākau nei, ēnei rākau matarua, ngā tī, ā, ngā rākau matarua hoki, ā, me ngā momo patu, ā, pēnei te patuki, ā, te mere pounamu, te patu parāoa, ērā momo mea, ērā momo rākau katoa, ā, kei reira ngā kōrero, ā, kei a Jason nei. I a ia mō, mō te taha ki ngā atua, te taha ki ngā pūrākau. Koia tō mātou tino tangata o te Whare Tū Tau Aotearoa ka tīkina atu ai te korekena, ā, māna e kōrero ki a mātou, ki ō mātou pia hoki, ā, mō te orokohanga mai o ngā rākau. Kia ora. He mīharo, he mīharo ki ahau. Engari koia me kī te tohunga o te whare aitū. Kia ora. Kia ora. Ā, te whare aitū nei. Nā, ka mutu, ā, he mea ako nāna, ā, pērā hoki ki taku tuakana ki a Manu. He tuakana hoki a Jason ki a mātou. Nā, ko Jason, ā, ko tana teina a Tīmoti, ā, ko Te Awanuiārangi Black, ko Manu Korewha, Ko Paora Sharples hoki, ko rātou o mātou tuakana te wā i tīmata i mātou te ako i tō rākau. Taua reanga ai. Ā, ko taua reanga rā. E hia nei ngā, e hia nei ngā taupatupatu, ngā tautohetohe ā-kura nei, nē? Oh, ko ngā, ngā kupu, ngā kupu āni i whiu atu ai ki a Te Aute, mai a Te Aute, ki a Kerehana, mai a Kerehana, ki a Avondale. E hoa, i, i kōrero rā te wāhanga ki te wahine, kare au piranga kia mahue tō tātou tuahine a yeah. Erica. He pātai tāna. E, whaka, e, kei, kei a koe tuahine. Um, e kitau i a koe, noho puku ana, pirangi ana ki te kōrero. Well, yeah, you mentioned that your wahine does mau rākau or as part of Te Whare Tū Taua. Back when you started, how were women doing this sort of mahi perceived? Kare i whakaaetia i ērā wā, i ngā tau 80, kare i whakaaetia. Kare i whakaaetia i runga anō i aua, me kī, i runga anō i aua pōhēhē ki te mana o te wahine, ki te āhea o te wahine, ki te karawhiu rākau. You know, e mea ana, ko tētahi o ngā tino kōrero, kāre au paku whakaae, engari tētahi o ngā tino kōrero i pā mai ki a mātou, he aha te take kāre ngā wāhine mahi mau rākau? Ā, me mai rātou, nā, nā te, nā te, nā te putanga mai o te toto. Āe. You know, ki te āta whakaaro ake ki te wahine me tana pānga ki te toto ia marama, ia marama, ia marama. Yeah. Ka mutu ko taua toto rā, he toto ora. Kia ora. He tohu o te whakaputa i te ora. Koia e mea ana, ki a au nei, he nui te, koia tērā tētahi o ngā āhuatanga tino kino i puta i ngā hāhi nei. Kia ora. Te whakakoretake a tātou wāhine. Et! E kore au warewaretia atu, you know, wō kōrero mō Ahu Mai Te Paerata. Kore au e taea te wareware ki tōku mana i a Hineāmaru, te mea, nei, te nuinga o ngā iwi e ahu mai ana ō rātou mana mai i ō rātou ure tārewa, engari mātou o Ngāti Hine, e, tō mātou mana motuhake nō te wahine. Kore au e wareware te, tētahi tāma ko, ko Hau, ko Hoani Waititi, Hone Waititi nō Motatau. Ah, āe, āe, āe. Nē, mokopuna nō Hōri Waititi. Ko mātou ko General Wihongi, Nē, mātou katoa he uri nā Hineamaru, nē. E tati ana mātou, tati ana mātou te haka i te Polyfest i tētahi tau. Nā, tērā tētahi kura, nā rātou i kawe i te haka o Ruaumoko, nē. Engari, ko ngā kōtiro me ngā tama i heke ki raro, ki o, i, i tuturu iho ki te kawe i taua haka, i mahi ōrite ngā kōtiro ki ō ngā tamari, ki ō ngā tama mahi. Ki o ngā tama whakatautau, ki o ngā tama mahi, engari hāunga te tū, kīhai tū pērā ki a rātou. Engari i mahi ōrite rātou. Nā, ko tētahi o ngā kaiako o taua kapa rā, he hoa nōku, he hoa pūmau nōku, taki mai ana te hoa mō ngā, mō te nui o ngā wero i puta i ngā uri o Ngāti Porou i roto i tōna rohe o taua kapa rā. mō tana kura rā. And tē tae rawa ki tētahi o ngā tāngata e mea ana, e, ko koe, ko te, ko te kohurungi e hau. Engari i roto i te whakaaro, e, kāore ngā wāhine e mahi pēnei. Hoi nō, ka tīmata he rātou te haka maruwehi katoa, te pānga wehi o, o tā rātou mahi. Ka tiro au ki, ki a Hone, ka tiro a Hone ki a Wi, a General ki ahau, mātou ki a mātou, katoa mātou, ā, tuku atu te 100 ki a rātou i te mea te ātaahua o tā rātou kawe i te haka. Ehara i te mea nā te mea ko ngā wāhine i te mahi tahi, i te mea i te kotahi tā, tā te kapa mahi me te kawe, me te pānga o te wana, te pānga o te ihi, te pānga o te mana, ā, tō rātou māramatanga ki tō rātou kaupapa e kawea i taua haka Rūaumoko. I te mea i whakamāramahia mai taku hoa e tāna mea, i te ngana rātou ki te mahi i ōrite ki te wā i a, te wā i a Apirana Mata, Ngata mā. Ā, i tētahi wā i roto i a Ngāti Porou, nā te ngaronga o ngā tāne ki te pakanga tuarua o te ao, ā, ko mate mate wahine e ārahi i taua haka, Koia. mā ngā wāhine hoki e kawe i taua haka. Engari kāore te kura nei i pērā, i te mea, i runga anō i ngā, ngā, te kaha tīwhetawheta o ngā, ngā tāngata o te hāpori Ngāti Porou me kī, i ngā kaiako, kīhai i pērā. Engari i te hihia rātou te mahi, te tāruarua i taua āhuatanga hei whakanui, hei whakahōnore i aua tūpuna o taua wā. Ā, hoi anō, ka mutu tā mātou, i riro i a rātou te haka, i toa rātou te haka, ko mātou te take, ka mea mai, ka haramai tētahi, tētahi atu waku hoa nō Ngāti Porou me tana wero i ahau, tāna, E! Kei te whakaae koe ki tā wahine ki te haka? Me te, Pei! Nō Ngāti Hine ahau. Me pēhea kore ai? Me pēhea kore ai? Oh, haere Oh, kē. mean. Kei te maharau i tētahi wā i wero a Kīngi Īhaka i, i ngā tau 70. Ka puta tērā wero, ā, kia kaua te wahine e haka. Nā, ka puta i roto i ngā ture a Te Matatini o taua wā rā, Poly, Polynesian Festival. Nā, ka puta ngā, ka puta ngā whakahē a Tīmoti mā te haka o Te Whare Wānanga o Waikato. E kōrero ana mō te haka a te wā, he mahi tahi. He mahi tahi. Katoa, i roto i te ao Māori, he mahi tahi. E hoa, ko te ngākau e hihi ana kia kōrero tonu tātou engari ko hinengaro e mārama ana kua eke te wā ki a tātou i tēnei wā. Engari hei kōrero whakatepe, whakakapi rānei, he aha o, tukua mai tētahi tūmanako ki te āpōpō o te mau rākau i roto i a tāua i te ao Māori? Kia Māori anō ai. Kia pēnei ki tō tātou reo Māori, kia Māori anō ai te mōhio ki te mau rākau ka koa me kī ka heke te māharahara. Engari kotahi noa iho te huarahi e taea ai, mā te kuhu. Kia ora. Mā te takahi tēnei huarahi. Engari i te mea kei te takahanga te pitomata. Nē? Tēnā koe. Ehara kei tō taenga, kei tō whiwhinga pou tahi, kei tō whiwhinga pou rua, pou aha. Kei te takahanga kē te pitomata. Mā, mā tō takahi i tēnei huarahi e huraina ai ki a koe ō āheinga, ā-tuakiri, ā-tinana, ā-mātauranga, ērā mea katoa. Koia tērā te hiahia, kia Māori anō ai, kia rite ki te, te wā i a Te Irirangi mā, i ō tātou tohunga o ō tātou nei wā, he mea Māori noho ki a rātou i taua wā, engari, engari kia mātou te hunga kuare, he mea mīharo. Tika. He mea mīharo. Kāre te wā, nā, ka, ka hiki te rākau, pēnei tō tātou hiki te pene me te whonu. Nē, koe tērā te, te hihi mō, mō wāku ake tamariki, koia i whakatau ai te wā i hapū ai taku wahine, 17 noho māua tau ka hapū ana a ia, he mōhio noho nō māua marika nei, ka whānau mai ana ta māua mātāmua, ka tīmata tana tupu i roto i te ao Māori. Nā, ka mutu, he mea Māori ēnei āhuatanga ki, ki waku tamariki katoa. He mea Māori noa te mahi kapaka, he mea Māori noa te, te karawhiu rākau. Te, tētahi tāme paraone i kowhetengia ahau e taku whaea, taku whaea kēkē i te mea i, he taonga to mātou, he kotiate, he puriri hoki te momo rākau, engari, e hia nei tau i a au e tupu ana i te kāinga, Ka kitea te mene e tare noho ana i te pātū. Ā, nā wai hoki ka tīmata te ako i te mau rākau, ā, nā, ka heke ngā tau, ka whakaae mai taku whaea, oh, ka pai, ko koe hei kaitiaki, ka pai. Nā, ka noho mai ki taku, taku kāinga, ā, taku mātāmua me taku tuarua, a Maurako Wiremu, ā, ka tiki atu te bloody mea rā, ka tiki atu tētahi rā, ka tīmata rāua te tātā haere. Riwhariwha katoa te mea rā, te taonga, oh! Oh, haere kei, nei ka kōwhetengia ahau e taku aunty. E ka mea ia, e te poko kohua wena tamariki a me te, he mara. Waku tamariki nei, he tamariki moho ki aua mea ra, hei mea karawhiu, he mea whakamahi, Kia ora. kare te mea hei tare. Ae. Ae. Rawa i puehu neha. Koia tera te Maori e koro atu ana au, he mea Maori noho, kare mataku, kare mataku ki te pā noa, kare mataku ki te karawhiu, hoi no. Tika ana, ā, me karawhiu tonu i roto i te māramatanga. O, tēnā koe e hoa, kua, mā, nā ngā kōrero nei, kua paku noho mātou i roto i te māramatanga a ōu, otirā a ōna mahi i roto i te whare a Tūtaua, nō reira ko āku, otirā mātou mihi ki a koe e te, e te ihonga o te whare o Tū, otirā o te whare o Rongo, i te mea he haere ngātahi aua atua. Koia. Kāore a Rongo ki te kāhore a Tū, ana, kāore a Tū ki te kāhore a Rongo. Koia. Ana, e mōhio ai koe ki tētahi, me mōhio hoki koe ki tētahi. Kia ora. Ana, ki ōku whakaaro, ko koe e mōhio ana. Āe. Ā, nō reira, ko mātou ēnei mihi nei ki a koe, e hoa e te rangatira, kua rangatira a taringa i a koe i te rā nei, ā, i ngā kōrero katoa i ō mātauranga, Ana ko a mātou whakamānawa ēnei ki a koe, ā, me te, me te reo pōwhiri kia hoki mai koe a tōna wā. Āe. Ana ka wānanga anō tātou. Nō reira, e hoa, e mihi ana. Tēnā E koe. mihi ana. Mea ki te hoki atu au, kua tino hokeke a taringa. Kare hōkeke e hoa. Kare hōkeke. No, Kare no. hōkeke, kare pīsaisai. Āe, āe. Ka. Kua puere pai, Aini, kua puere pai. Āe. Hoi no, e, e mihi ana e hoa, e mihi ana, ae, e wātea ana koe ināianei ka tuku mātau i a koe. Oh, tēnā noa atu koutou i to koutou pōrangi. Tēnā koe e kara. Ka pai e hoa. Thank you. Aini, hei taua wa. Ae, Hei konā. Hei kīnaki i tā tātou kōrero, ko he waiata tēnei nā te rōpū Ngā Tūmanako, Taku Whare Tapere. Whakarongo mai. E te tī, e te tā! Tape hi, tape ha, nau mai ki taku whare kariwai. Nau mai rā ki taku whare tapere. Tomo mai! Tomo mai, ka hoki rā tātou ki ngā tākaro uki e. Hei honoa. Ko ngā taumahatanga me ngā piere nuku o te wā. Kia kotahi atu ki te ngahau. Hei tama tu tama. Hei tama tu tama, tu tama rā. Hei tama tu tama, hei tama tu tama, hei tama tu tama, tu tama rā. Hipi toi toi, hipi toi toi rā. Hipi toi, hipi toi, hipi toi, hipi toi toi rā. E rere te tiraka. Piko, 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 toro. Toro, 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 piko. Piko, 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 toro. Toro, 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 piko. Piko, toro, piko, toro, te rere a te tiraka. You are to te titi torea. Karawhiua hoki ngā rite kia kaha. You are to te titi torea. Kapohia e paina makaia e hika. Ngā iwi whenua, kei rā a Matihere. E rere ana ki a koutou te kanohi o te manaaki. Hei whakapā, kua eke te kōrero. Ngā tini, ngā mano karangatira a kapa haka e. He te ao haka, ka tū Te Matatini i roto o Tāmaki Makaurau, Tāmaki Herenga Waka, Tāmaki Herenga Tangata. Nō reira e te tī e te tā, nau mai! Haere mai rā! Nau mai! Nau Mai haere mai e nga kapa haka. Nau mai haere mai e nga iwi e. Nau mai haere mai te Matatini e. Ki Tamaki Makaurau, here noa ka e. Ki Tamaki Makaurau, here matamata e. Ki Tamaki Makaurau e. E te tī, e te tā! Ka pere hi, ka pere ha, nau mai! Ki taku Matatini e! Hī! Kani kani move that body. Tino hāngai ana tēnā waiata, koa rā nā kapa kē, he whanaungatanga i waenganui i ērā kapa katoa. Ka mutu he nui te hononga o Ākini, o Hēmi ki te marae o Hoani Waititi me te whare o Ngāti Manako. He mea ana ia, he nui tana nama ki a rātou, āe. Ana, he nui te oranga o te kapa haka ki ngā mahi whakaoho i te mau rākau. Āe. Nō reira, e mihi, e mihi tonu ana ki a koutou e te kapa o ngā tūmanako, otirā ki a koe e Tai, ākini tēnā rawa atu koe. Very philosophical. Yeah. Very philosophical. Holistic. Yeah. It's silly of me to think that we're going to talk about mau rākau and he's going to Yeah. give us a lineal Yeah. approach. Right, this is mau rākau. This is what constitutes a rākau. This is what blah, blah, blah. Eh, however, as a reminder of how, what, and just everything he said. Oh, yeah. You know, philosophical. And Morgs, our sound engineer, says these tohunga don't need much prompting. Yeah. You know? Well, And- they're that passionate about their kaupapa. Yeah. Ki au, koinā te mahi a te Māori. Ai, he mahi Māori, eh? Yeah, yeah. Kāre he, ko te whanaungatanga i waenganui i ngā kaupapa kei tawhiti. Kia ora. Kāre e taea tētahi wāhanga paku noa nei te Yeah. kōrerorero. Yeah. E tika tae holistic. I think if you start off in your mau rākau journey and kaua tātou e wareware, you know, he's been doing this for over 30 years, Yep. 30 going on 40 years. So I think somebody that came into mau rākau at the start, he tore kai huruhuru, Ai. he pia kātahi anō ka tīmata, wouldn't be as holistic, you know, and it's like us in life in general, mm. as we go on in the kaupapa, ka kite rā tātou. Kiriti Rautangata said, to Wetini one time, oh, you learn 400 ways to kill somebody, mm. mau rākau, what is after that? Ai. Mm. You know, koinei te philosophy i roto i te mahi a te toa. Pērā anō i ratu, if you, you know, if you read The Art of War and The Book of Five Rings by Miyamoto Musashi, Miyamoto Japanese, Musashi, you know, he nui ngā wānanga i roto i ērā kōrero. Mm. And, you know, i te kōrero a ia mō te mahi māra, yeah. he toa anō tērā. Yeah. Yeah. I think it might be a Japanese whakatauki. It's better to be a gardener who knows how to fight than a fighter who doesn't know how to garden. Yes. True. When you do speak to someone who is very good at what they do, they're masters of their art, mm. they like talking about the simple things. Ana. And he said it too, you know, he miharo, he miharo te mauraki, engari he mahi Māori noa ki a rātou. It's just, it is what it is. It yeah. just is. Ai, koia hoki. Oh, e nui ngā mea hei, hei wānanga, hei wherawhera mō tātou. Mm -hmm. And he was a great storyteller. Yeah. Great storyteller. Nā koina te tuku, nē. Ai. Koina te, te mātauranga mā yeah. roto mai te kōrero. Ai, ai, me ngā pūrākau. Yeah. Mm. And great to also know there's, um, uh, we needn't look so far to other martial arts to find that we still have our, mm. yeah. our own martial arts. Yeah, definitely. Yeah, yeah. yeah. There's also Rongomamau, which I'd love mm. to. Ana, i, i patua rā tātou ki te kōrero kia mōhio. Ai. Kia mōhio ai. Ai. I patua rānei ki te whakarongo. Ai. Yeah, yeah, yeah. Ai. Patua paitia nei. Ai, ai. Ai. Nō reira, ko tātou tērā e te iwi, that was a wānanga. That was a wānanga e te iwi. Tino wānanga nei, and I don't know if you picked up one of the expressions I said, you know, my heart wants, wants us to keep talking, but my head tells me that the um, time, uh, the is, time fading. is right for us to yeah. whakataha i ngā kōrero mō tēnei wā. Ana i runga i tērā koe ki te wā, anei rā mātou e mihi tonu nei ki a koutou, e hono tonu mai nei ki a Taringa. Taringa hi, taringa hā, hei konā mai rā. Ooh, hei konā. Tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force, kaupapa relevant, kaupapa out of bounds, kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody, gather up close everybody Kani kani move that body, kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.